Hk'e te shehˆ naˍ riˍ gaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ laˇ kaˬ lo chehˇ laˬ leh, kuˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ haꞈ k'oˆ te leh nawˬ chiˇ baˬ ve ce le g'oˇ sheˍ. Hk'e k'oˆ leh kuˬ, Eˇliˇ leh kuˬ htaˇ, oˇ hk'e k'oˆ leh kuˬ htaˇ, yehˬ teˇ hpaˍ Eˇliˇyaꞈ lawˬ chehˇ sheˍ-oˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e kuˬ ve yeˬ ce leh, hk'e te ve chi ve yaꞈ chi k'oˆ yeˬ, maˇ ve, chi ve Gawˇlaˬ kawˆ htaˇ keh leh, Hkawˇreˍneˍ miˇ bawˬ teˇ saˉ maˇ hk'e taw viˇ awˬ ceh awˬ kaꞈ tehꞈ haw leh maˇ lo chehˇ leh cawˬ la la sheˍ. 20 mile hk'e ceh awˬ kaꞈ tehꞈ, awˬ kaꞈ tehꞈ cawˬ ce, chaw chi hpaˇ la chehˇ yaꞈ kaꞈ, maˇ tcuh tcuh a lo leh maˇ shiˍ shaˍ lo shiˍ leh, yehˬ teˇ hpaˍ laˇ kaꞈ taˇ tcuh sheˍ leh, a nu htaˇ nawˬ ve ca yeˇ ca laˇ, laˇ ca yeˇ ca laˇ ve taˍ teˇ hpaˍ k'ai leh naˍ jaˇ ve heh teˇ hpaˍ te ve kaꞈ kaꞈ oˇ hk'e te yeˬ yaˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ Gawˇlaˬ kawˆ htaˇ keh htaˇ lo htaꞈ kiˬ yeˬ yaˇ-oˬ. Gawˇlaˬ kawˆ htaˇ keh chi ve haꞈ g'awˬ, Kaˇvaˍriˍ le k'oˆ leh, Kaˇvaˍriˍ kehˬ leh le k'oˆ haw, tcuh kiˇ g'awˬ a kuˬ oˇ yeˬ. A htoꞈ te leh a kuˬ leh k'oˆ le oˇ ve, chi ve keh chi ve awˬ viˉ a lo chehˇ laˬ leh mawˬ ve, a kuˬ ha shuˍ yeˬ ce, awˬ diˬ nu leh awˬ loˍ awˬ loˍ diˬ nu a kuˬ ha shuˍ yeˬ. Hk'e te ve uˇ ve, uˇ ve g'awˬ chaw yaˇ maˇ shiˍ sheˍ teˇ hpaˍ Gawˇlaˬ kawˆ htaˇ keh ve awˬ hk'e te a kuˬ leh k'oˆ yeˬ. Hk'e liˇ hk'a neh tcuh kiˇ ceh maˇ g'awˬ. A miˬ htaˇ a nyi ve awˬ pa leh Aˍdanˍ suh teˇ yanˇ htaˇ uˇ hawˇ ceˇ yawˇ. Hk'e te Aˍdanˍ suh leh taˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ Aˍdanˍ ve yawˇ taˍ sheˍ ve yawˇ ve a kuˬ ma lo keh hpawˇ lo taˍ laˬ sheˍ pa taw, yawˇ ve a kuˬ ma lo keh lo ma, yawˇ ve a kuˬ ma chehˇ laˬ sheˍ pa taw, a kuˬ keh oˇ leh Aˍbraˍhanˍ ve a kuˬ a meh laˬ sheˍ ceˇ. Leh chi ve nyi heˆ liˇ kaˇ jaw chehˇ naˍ ngaˬ chi pawˆ mehˉ ve chi hk'e puiˉ yeˬ leh maˇ kaˇ jaw leh chi pawˆ liˇ puiˉ yeˬ mehˉ ve. Hk'e ve chi hk'e te leh g'a tcuh kiˇ oˇ hk'e te leh k'awꞈ laˬ sheˍ lawˬ leh Gawˇlaˬ kawˆ htaˇ keh ve yeˬ g'awˬ Aˍbraˍhanˍ ve a kuˬ suh leh taˍ kiˇ haꞈ k'oˆ ce lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve lo htaꞈ kiˬ leh laˇ kaꞈ hkawˇ lo chehˇ laˬ htaˇ, yehˬ teˇ hpaˍ naˉ tsuhˇ htaˇ ve leh tzuhˬ ve kaꞈ hpaˍ leh tawˍ piˇ sheˍ. Naˉ tsuhˇ ve g'awˬ, naˉ tsuhˇ a htoꞈ naˉ tsuhˇ le oˇ ve, India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ yaꞈ suhˉ teˇ ceuˬ cawˬ haw. A suhˉ hk'aˇ ve teˇ ceuˬ leh hk'aˇ jaˇ sheˍ. Uˇ ve haꞈ awˬ giˇ haꞈ ba leh taˍ sheˍ. A suhˉ ve g'awˬ a htoꞈ te leh yehˇ tuˬ le oˇ ve, a miˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˍ g'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh laˇ htaˇ taˇ viˉ laˬ yeˬ leh, mvuhˇ raˬ oˇ yeˬ ve a suhˉ oˇ hk'e sha, a suhˉ ve a htoꞈ te le oˇ ve, awˬ hk'aˇ tawˇ te laˬ leh caˇ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ a nyi chaw suh teˇ hpaˍ liˇ maˇ nuˇ, maˇ nuˇ ve ceˇ leh, hk'e te ve nuˇ sheˍ teˇ hpaˍ ca geh te liˇ maˇ kiˇ ve ceˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ yehˇ yaꞈ awˬ ceuˬ. Hk'e te leh, na sheˍ teˇ yanˇ htaˇ a nyi na sheˍ awˬ hk'aw lo dawˇ liˇ, a nyi na chehˇ sheˍ awˬ caꞈ teˇ hpaˍ liˇ hkehˇ ve ve ceˇ a suhˉ awˬ giˬ teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ ceˇ. India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Africa mvuhˇmiˬ awˬ peˍ hpawˇ lo ve haꞈ, uˇ ve haꞈ yuˬ leh hk'e te laˬ. Hk'e te ve uˇ ve g'awˬ hkawˇ te yehˇ le oˇ ve, laˇ kaꞈ hkawˇ lo htaˇ kiˬ teˇ hpaˍ a shu maˇ k'oˆ, chaw haiˬ teˇ hpaˍ liˇ laˇ kaꞈ hkawˇ lo htaˇ kiˬ laˬ ceh ceh a awˬ ceh maˇ ve ceh piˇ tawˍ viˇ leh, hk'e te ve maˇ heˆ na chehˇ yeˬ hkehˇ yeˬ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ liˇ yawˇ a awˬ te yehˇ pa taw, hk'e te leh tawˍ viˇ leh a ceh hkehˇ leh te leh hk'e te leh yawˇ mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ uˇ ve haꞈ g'a mawˬ e pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ liˇ yawˇ maˇ tawˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ve, a meh k'oˆ ce leh, naˉ tsuhˇ hk'aˇ yehˬ leh a pehˉ miˇ g'uiˬ kaꞈ kiˬ leh tawˍ viˇ yeˬ ve yeˬ g'awˬ tzuhˬ leh yaꞈ chi a suhˉ ve awˬ giˬ kaꞈ hpaˍ kaꞈ kiˬ leh tawˍ viˇ yeˬ k'oˆ ce yaˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ kaꞈ naˉ neh 15 k'awꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laˇ kaꞈ htaˇ lo htaꞈ kiˬ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ yeˬ. Laˇ kaꞈ oˇ yaˇ g'uiˇ chi ve awˬ lehˬ, hk'oˆ te yeˬ le oˇ ve, naˬ sheˍ nawˬ sheˍ, haˍ sheˍ g'awˇ sheˍ oˇ yeˬ awˬ hiˉ yaˇ ceh mehˍ, sha sheˍ teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Leh laˇ kaꞈ oˇ yeˬ chi ve awˬ naˬ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ tehˉ maˍ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ lehˬ, laˇ kaꞈ a shu teˇ g'aˇ liˇ laˇ kaꞈ g'a hkanˍ suh teˇ ceuˬ awˬ lehˬ, naˬ jaˇ awˬ mehˍ leh maˇ daꞈ awˬ mehˍ hk'e pa taw, laˇ kaꞈ oˇ yeˬ lehˬ, naˬ sheˍ nawˬ sheˍ leh haˍ sheˍ awˬ hiˉ a nyi a mawˬ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ. Hk'e 35 ma awˬ hk'aw lo kawˆ ca leh k'oˆ yeˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ kaꞈ htaˇ lo htaꞈ kiˬ taˍ laˬ leh, taˍ haˍ naˉ teˇ hpaˍ hehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ ve daiˇ shiˍ hk'e te leh hk'a yehˬ, teˇ g'aˇ awˬ 5 shaˍ, teˇ g'aˇ awˬ 6 shaˍ leh, Yeˍsuˆ ve beˇ kiˬ teˇ hpaˍ haꞈ maˍ kehˬ te leh chi hk'e te leh yuˬ yeˬ ce. Chi ve liˇ Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ teˇ maˇ teh laˬ yeˬ. A shu leh chaw ve laˇ kaꞈ hkawˇ lo htaꞈ kiˬ yeˬ haˍ, chaw haˍ ve leh, chaw haˍ liˇ a gaˇ ve, chaw sha liˇ a gaˇ ve, laˇ kaꞈ hkawˇ lo htaꞈ kiˬ chaw ve a shu faˍ liˇ chi ve yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ yeˬ ce. Hk'e liˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ a poˇ daꞈ jaˇ yaˇ pa taw, shu viˉ a ma shuˍ yaˇ pa taw, Jawˇmawˇ ve A pu a pa taw leh yehˇ awˬ kaˬ lo baˆ ha cawˇ ve ceˇ hpaˍ awˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ nawˉ nawˬ pehꞈ ngaˬ le, ngaˬ nawˉ ngaˬ pehꞈ oˇ leh yehˇ awˬ hk'aw lo le baˆ ha cawˇ ve hk'e pa taw leh, yehˇ daꞈ shiˍ ve hpehˇ leh g'a sheˍ teˇ g'aˇ piˇ sheˍ yaˇ oˬ sheˍ yaˇ lehˬ, yehˇ teˇ hpaˍ a pu ha le Yeˍsuˆ ve piˇ te a hk'e te Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw lo le kuˉ laˬ haw teˇ nyi ve chaw yehˇ ve a oˇ hk'e te maˍ kehˬ te leh a pu ha yuˬ a lawˬ leh lehˬ, hk'e ve chi teˇ kaˇ le Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh te laˬ e cawˬ sheˍ g'oˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te leh yehˇ teˇ hpaˍ, hk'e te leh laꞈ ka hkawˇ lo taˇ hk'e laˬ teˇ hpaˍ le, chaw le hk'a pehꞈ teˇ hpaˍ taˍ ha teˇ hpaˍ le, ngawˉ laˬ yaˇ taˍ ha teˇ moˍ ve g'awˬ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ve faˍ chehˇ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, taˍ ha teˇ moˍ ve hkawˇ leh g'aˇ ve ce, 600 ve ce teˇ moˍ teˇ moˍ ve, ve Yuˇdaꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, yehˇ teˇ hpaˍ taˍ ha teˇ laˬ teˇ moˍ leh kuˉ ve hkawˇ laweh g'aˇ cawˬ yoˬ ce. Oˇ hk'e taw ve, ngaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka htaˇ lo ke laˬ ve, yehˇ teˇ hpaˍ ngawˬ chehˇ ve yaˇ a mawˬ, laꞈ hkawˇ ve naˍ mehˉ ve kawˇ teˇ leh naˍ a htoꞈ te awˬ naˍ leh te leh ngawˬ chehˇ leh, yehˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e te leh hpu tawˍ chehˇ yoˬ ce lehˬ. Ka naˉ neh 38 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw hk'oˆ nyi g'aˇ awˬ kaˬ lo yawˇ laꞈ ka hkawˇ lo htaˇ ke laˬ yaˇ oˬ, laˬ yaˇ teˇ g'aˇ laˬ teˇ g'aˇ leh yehˇ geh lo, chaw hk'oˆ hk'aw lo chi ve liˇ Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw lo k'oˆ ve teˇ nyi ve, chaw hk'oˆ teˇ hpaˍ geh lo yawˇ g'a suh law oˇ laˬ yaˇ ka suh. Chaw hk'oˆ chi ve g'awˬ naˍ jaˇ ve chaw hk'oˆ mvuhˇ miˬ hpawˇ sheˍ jawˇmawˇ ve chaw hk'oˆ teˇ hpaˍ lehˬ, jawˇmawˇ haꞈ yaˇ sheˍ chaw hk'oˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ haꞈ htaꞈ kiˍ ve sheˍ yaˇ oˬ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te leh 39 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lo aꞈ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ lo aꞈ, awˬ hoꞈ awˬ naˉ leh yehˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ lo aꞈ, hk'a yiˇ leh hk'a mawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ aꞈ k'oˆ kiˇ leh nawˬ jawˇmawˇ G'uiˬsha pehˇ ve laꞈ ka hkawˇ lo yaˇ la oˇ leh teˇ ceuˬ piˇ teˇ ceuˬ heh, oˇ lo laꞈ ka hkawˇ taˍ laˬ leh hk'a mawˇ hk'a laˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ kiˇ sheˍ yaˇ oˬ leh chi hk'e k'oˆ ve yaˇ oˬ. Leh hk'e ve ka naˉ neh 46 awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ miˇ lehˬ yawˇ suh leh te leh Eˇliˇ oˇ leh chi hk'e te k'oˆ ve, yehˇ teˇ hpaˍ dawˇ yaw taꞈ hiˉ sheˍ, ngawˉ laˬ ngawˉ yeˬ te ma mawˬ Eˇliˇyaˇ la leh htaiˍ hkawˇ law oˇ yeˬ. Eˇliˇyaˇ oˇ yoˬ ve vaˬ mvuhˇ htaˇ hk'aw lawˉ hpehꞈ, G'uiˬsha hk'aw lawˉ hpehꞈ teˇ g'aˇ oˬ. Mvuhˇ htaˇ lo leh hk'aw lawˉ hpehꞈ oˬ ve Eˇliˇyaˇ mehˍ. Eˇliˇyaˇ awˬ hpaˇ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te kanˉ te leh heˆ leh awˬ leh miˇ gaˬ leh G'uiˬsha maˇ suh sheˍ awˬ mvuhˇ naw ma lo taˉ ve law. Hk'e te mvuhˇ naw ma lo taˉ leh aˬ miˍ aˬ chehˇ chehˇ oˇ yaˇ geh pa taw ve, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ liˇ shiˍ chehˇ yaˇ oˬ. Hk'e te pa taw taˇ te, Eˇliˇyaˇ ha k'u yaˇ yaˇ mawˬ Eˇliˇyaˇ la leh yawˇ haꞈ la shiˍ ve law leh k'oˆ leh, yehˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e te leh k'oˆ daꞈ sheˍ yaˇ oˬ ce leh, hk'e ve ka naˉ neh 51 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˬ hkeh kuˉ leh kuˬ leh shaˍ cheˇ ve hawˬ, tuˉ tanˇ shaˍ cheˇ htaˇ bon yehˇ nu awˬ hk'aw lo hpa tawˍ laˬ sheˍ ve huˉ baˬ ve yaˇ oˇ yaw mehˍ. Leh hpa ve naˉ lo naˉ lo te leh awˬ hawˉ hk'a gaˬ hpa ve huˉ ve ce. Leh hk'e te ve hpa chi ve g'awˬ k'oˆ te leh k'oˆ ve, uˬ htaˇ bon yehˇ te ve awˬ kaˍ cawˇ hawˇ, bon yehˇ te laˬ ve awˬ kaˍ cawˇ hawˇ, awˬ paˇ lo teˇ kaꞈ g'awˬ hkehˉ chaw liˇ la hpehꞈ ve, leh awˬ hk'aˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh leh hpaˍ chehˇ hpehꞈ ve, awˬ jaˇ loˬ, awˬ hk'aw teˇ taˆ g'awˬ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ leh geh hpehꞈ ve, nyiˇ htaˇ awˬ hk'aw lo g'awˬ leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh geh hpehꞈ ve, hk'e te shehˉ htaˇ teˇ htaˇ hk'aw g'awˬ paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh ve paw hkuˇ hk'a te yaˇ ve paw hkuˇ hk'a te yaw mehˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ leh geh hpehꞈ ve shehˉ htaˇ hk'aw, hk'e te awˬ htaˇ teˇ htaˇ awˬ hk'aw lo gaˇ ve paw hkuˇ awˬ hk'aw lo liˇ, i hehˉ liˇ laꞈ shiˍ sha kehˬ daꞈ jaˇ leh holy of holy oˇ ve naˍ lo k'ai leh geh geh cawˇ chaw teˇ hpaˍ leh geh leh, yehˇ tuˬ tanˇ tuˬ te laˬ ve uˬ ve awˬ kaˍ lo leh maˇ ve ka lo maˇ tawˍ. Aˬ meh paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh paw hkuˇ teˇ g'aˇ tuˬ tanˇ tuˬ awˬ kaˍ lo tawˍ laˬ ve hpaˍ teˇ maˇ cawˬ. Maˇ daꞈ yeˬ ve paw hkuˇ te laˬ liˇ maˇ teˇ maˇ cawˇ leh hpaˍ yaˇ ca te ve hk'e te yeˬ ve naˍ lo geh maˇ gaˇ mehˍ geh ve suh ve mehˍ. Leh hpa tawˍ laˬ ve chi awˬ naˉ hpawˇ geh ve suh ve ce. Hk'e te pa taw hehˉ teˇ hpaˍ paw hkuˇ teˇ hpaˍ tuˬ tanˇ yaˇ geh ve caˉ hkeh ve hkiˇ a hpehꞈ leh k'ai piˇ laˬ yaˇ. Hk'e te ngawˉ laˬ tawˇ yaˇ gaˇ leh maˇ tawˇ ve g'awˇ yuˬ ve yaˇ suh ve leh awˬ suhˍ g'awˇ yuˬ leh oˇ hk'e te leh tuˬ ve oˇ hk'e taw ve ceˇ oˇ htaˇ lo holy of holy chaw yaˇ nehˬ k'ai maˇ gaˇ leh yaˇ miˇ k'ai maˇ gaˇ, paw hkuˇ liˇ maˇ teˇ maˇ cawˇ k'ai maˇ gaˇ. Hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ suh te htaˇ hpa kaꞈ chi ve haꞈ tzuhꞈ piˇ laˬ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ te le g'uˇ ve, yaˇ miˇ hk'aˇ nawˬ ve chaw yaˇ leh paw hkuˇ awˬ kaˍ lo maˇ cawˇ haw leh hpa kaꞈ chi ve haꞈ tzuhꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ liˇ Yeˍsuˆ geh lo k'ai hpehꞈ-oˬ, ngaˬ liˇ Yeˍsuˆ geh lo caˉ daꞈ hpehꞈ-oˬ. yawˇ le a nyi aꞈ caˉ daꞈ hpehꞈ-oˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ nehˉ hehˉ paw hkuˇ aꞈ maˇ loˍ hawˬ. Leh yaˇ paw hkuˇ aꞈ taˇ ca, nehˉ hk'aˇ k'awꞈ na Yeˍsuˆ geh lo awˬ to laˬ-oˬ leh, oˇ hk'e te leh a nyi aꞈ tehˉ maˍ laˬ yeˬ ceˇ. Leh hk'e ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi aꞈ ha caˇ ve pa taw, yaˇ nyi chi aꞈ awˬ lawn kuˉ leh chi beuꞈ teˇ chi beuꞈ teˇ chi yawˇ te laˬ yaˇ dawˇ ngaw ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ ngaw tuˬ awˬ ceuˬ maˇ jaˇ hawˬ. Yuˬ leh ca kuˉ liˇ leh cawˬ ve maˇ jaˇ hawˬ, kuˉ k'ai liˇ yehˬ jaˇ hawˬ hk'e te pa taw leh, a nyi ngeh leh leh awˬ lehˬ miˇ dawˇ ngaw tuˬ awˬ. A nyi chi hk'e te leh g'a mawˇ laˬ yaˇ hk'aˇ hk'aˇ suh, g'a kaˉ laˬ yaˇ hk'aˇ hk'aˇ suh, a nyi hk'aˬ nehˬ kawˆ dawˇ ngaw ve, a nyi hk'e maˇ ca nyi ma k'awꞈ dawˇ cha hk'e maˇ cawˬ. Yaˇ naˍ, mehˉ naˍ, leh hpehˇ naˍ, maˇ hpehˇ naˍ, chaw yaˇ kuˉ yeˬ naˍ, G'uiˬsha kuˉ yeˬ mehˉ naˍ, oˇ yeˬ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e ve Yeˍsuˆ yawˇ awˬ lehˬ miˇ tuˍ hpfuh hk'aw kiˬ leh, Friday leh mvuhˇ hk'aˆ 7 naˍ riˍ gaˇ leh yawˇ htaꞈ yuˬ hk'aˬ leh kiˬ laˬ piˇ leh, Friday mvuhˇ hk'aˆ teˇ ha maˇ chehˇ yaˇ-oˬ, Saturday liˇ mvuhˇ hk'aw teˇ nyi maˇ yawˇ tuˍ hpfuh hk'aw zuh chehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve, mvuhˇ hk'aˆ liˇ leh Saturday zuh chehˇ yaˇ-oˬ. Shiˉ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naˆ gaˇ leh yawˇ kawˆ te tuˬ ve yaˇ-oˬ. Shehˍ nyi leh Friday, Saturday, Sunday, yawˇ shehˍ nyi kuˉ laˬ ve shehˍ nyi gaˇ leh yawˇ kawˆ te tuˬ ve yaˇ-oˬ. Leh hk'e te ve a teˇ nyi kuˉ peuˬ a tuˬ te leh Saturday yawˇ maˇ kawˆ te tuˬ le. Saturday g'awˬ yawˇ maˍ loˍ mvuhˇ hpaˍ nyi hpaˍ htaˇ le, shaˉ tuˬ awˬ nyi te laˬ pa taw, yawˇ kawˆ te tuˬ le, shaˉ yawˇ nyi a ve yawˇ maˇ kawˆ te tuˬ, shiˉ nyi a kawˆ te tuˬ yeˬ leh, ngaˬ te pa taw yawˇ g'uˇ laˬ yeˬ awˬ hk'aˇ chi ve a tuˬ lo laˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Oˇ hawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kawˆ te tuˬ htaˇ yawˇ lehˬ mehˉ-oˬ mehˍ g'awˬ mawˬ. Yawˇ geh lo suh leh na lo tuˬ la chaw teˇ hpaˍ le suh kawˆ te tuˬ yeˬ ceˇ. G'uˇ yaˇ mehˍ. Liꞈ hpu a yaꞈ chi awˬ hk'aw lo leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ suh leh kawˆ te tuˬ htaˇ yawˇ teˇ g'aˇ lehˬ mehˉ-oˬ. Yawˇ peˬ lo hk'a tuˬ la chaw teˇ hpaˍ le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ suh kawˆ te tuˬ yeˬ ceˇ ve teˇ hpaˍ le taˍ ve yaˇ mehˍ. G'uiˬsha geh lo chehˇ ve yaˇ hk'e te, yawˇ lehˬ mehˉ hehˉ teˇ hpaˍ kawˆ te tuˬ leh hehˉ teˇ hpaˍ maˇ lo Gaˍliˍlehˇ lo k'ai leh hehˉ teˇ hpaˍ le cawˬ g'a mawˬ yeˬ hk'a hpehꞈ vaˇ cawˬ sheˍ-oˬ leh hk'e te pa taw, G'uiˬsha hk'aw lo kawˆ te tuˬ la-oˬ leh kuˉ laˬ yeˬ chi ve G'uiˬsha kuˉ yeˬ leh, chi ve a ca leh a mawˬ nehˉ shiˍ ve a nyi heˆ tuˬ pa taw, yaˇ shiˍ ha hk'a nehˉ a nyi g'a shiˍ g'a mawˬ yeˬ pa taw awˬ g'aˇ nuˇ ke maˇ cawˬ leh, hk'e ve yaˇ nyi a nyi ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn chi ve ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ hk'a nehˉ cehˬ daꞈ ve yaˇ-oˬ. Yawˇ bon lawˬ laˬ leh shu hpehꞈ ve leh, chi hk'e te leh awˬ mvuhˇ hk'a nehˉ cawˇ ve yaˇ shiˍ ve leh htaˇ ke leh chi hk'e te leh yawˇ g'a suh leh, hk'e te leh g'a kawˆ te tuˬ ve yaˇ nyi g'a mawˬ sheˍ-oˬ. Hk'e pa taw a nyi yaˇ nyi yawˇ chi ve hk'a te leh leh hpu a yawˇ a nyi awˬ pon te laˬ yaˇ mehˍ. Hk'e pa taw a nyi awˬ pon te laˬ pa taw leh, chi hk'e taw naˍ nawˇ leh kuˉ laˬ sheˍ yawˇ kuˉ yeˬ a htoꞈ te leh, leh yawˇ mehˉ ngaˬ nyi heˆ mehˉ g'uˇ suhˍ lo huˉ laˬ leh g'aˇ miˬ htawˇ chehˇ yeˬ g'aˇ miˬ maˇ hpaw yaˇ le. Hpaw hehꞈ ngaˬ geh hehꞈ, hpaw leh nawˬ geh chehˇ nawˬ geh caˇ leh nawˬ geh dawˇ leh, nawˬ ha htaiˍ hk'aw laˇ hehꞈ k'oˆ leh yawˇ kuˉ chehˇ yeˬ a nyi oˇ hk'e te leh kuˬ chehˇ yaˇ-oˬ. Leh yawˇ geh lo k'ai tuˬ maˇ k'ai tuˬ a nyi nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ mehˍ. Hk'e ve yaˇ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pehˆ g'awˬ nyi ma dawˇ shu sha yeˬ cawˬ sheˍ-oˬ. Liꞈ hpu hk'a nehˉ maˇ g'awˬ ve yaˇ mehˍ. Leh liꞈ hpu hk'a nehˉ a yiˇ maˇ yuˬ ve, chi hk'e te leh hk'a nehˉ teˇ htaiˇ ve teˇ htaiˇ hk'a nehˉ maˇ g'awˬ mawˬ ve, G'uiˬsha haꞈ shuˍ dawˇ giˇ yeˬ a nyi maˇ na gaˇ hawˬ. G'uiˬsha chi hk'e te leh te giˇ yeˬ a nyi maˇ na gaˇ hawˬ. Leh shu kawˆ te tuˬ oˇ yeˬ shu mawˬ yeˬ a nyi maˇ mawˬ a nyi maˇ na gaˇ hawˬ. Hk'e liˇ liꞈ hpu g'awˬ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ teˇ htaiˇ hpehꞈ teˇ htaiˇ chi hk'e te leh hk'a nehˉ henˇ hk'a nehˉ g'awˬ mawˬ ve, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo g'aˇ kawˆ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e yaˇ nyi lehˬ, dawˇ nawˇ laˬ tuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ chiˉ hk'a te laˬ yeˬ leh leh hpu a laꞈ kaˍ g'a taˉ yeˬ maˇ k'oˆ, chaw hkawˇ nyi ma awˬ kaˬ lo laꞈ kaˍ htaˇ lo yawˇ g'a suh yeˬ maˇ k'oˆ, shu kuˉ giˇ g'e giˇ yaˇ g'a kaˍ yeˬ maˇ k'oˆ, leh teˇ ceuˬ le le a lehˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon haꞈ pa taw yawˇ g'uˇ hkeh g'a hpehꞈ ve yaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ kuˉ yeˬ nawˬ heh haꞈ ngaˬ te laˬ yeˬ hk'a hk'a shuˍ, nawˬ liˇ ngaˬ haꞈ haꞈ ve, nyi heh liˇ ngaˬ awˬ pon a shaꞈ tanˇ leh awˬ leh hk'a ga tanˇ leh k'ai leh chi hk'e kuˉ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e pa taw yaˇ nyi a nyi liˇ G'uiˬsha nyi haꞈ leh chi hk'e taw taw te laˬ ve, a nyi hk'aˇ a nyi leh yaꞈ chiˉ liˇ kawˆ kaꞈ hk'a hk'a shuˍ a loˍ a teꞈ kiˇ leh yaꞈ hk'aˇ teꞈ kiˇ chehˇ, a yeˇ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ sheˍ-oˬ leh hk'e pa taw oˇ hk'e te te k'ai le, bon lawˬ shaˍ.